Second Chronicles chapter 13 verse 1. Abijah lengvaipoh. Jeroboam lengpa lengchan kal kum 18 lhin kumin Abijah chu Judah gam leng lengvaipon ahung pang pan tai. Ahijah hi Jerusalem khopia kum 3 sungin lengvaipon apange. Anu chu amin Micaiah akitin, Gibeah khoa Uriel kitipa chanu ahi. Abijah le Jeroboam kah a jong kitumo umin gal akisat sat kit tai. Abijah hin sepai galhang lhentum mi hat cheh 40000 akipuijin, galmuna galsat din akon tai. Chule Jeroboam jong chun Abijah dou dingin sepai lhentum mi hat galhang cheh 8000 ana loijin, agalmun ana kigol tauve. Hichun Abijah jong Ephraim gama Zemaraim molsanga dingin asei tai, Vo Jeroboam le Israel pumpi, kasei ngaiuvin, Pakaiyin leng hitheina dingin David ana pehsa ahitai ti nanghon nahet u hilou ham? Hiche athilpeh hi suhkeh theilou hel kitepna khat ahi bouve. Ahinla hichea hin Nebat chapa Jeroboam kiti khat, David chapa Solomon lhachapa khat hi ahung kiphinin apupa dounan gal ahin bol tai. Hichea hin panna bei le mi manmo cheh phabep jong ama henga akikhom uvin apanpi uve. Hichun ama khu hi Solomon chapa Rehoboam hi agollhan lai. Ima bolji ahet masangin asuhnoh phah uvin, hijeh chun amaho chu nang jou tapoi. Chule tun jong David chapate khut a Pakai lenggam hi nanghon dehlhah din nagu uve. Mihem natam man uleh nanghon Pakai Pathen houin a nahou diuva, Jeroboam semdoh bongnou doilim kisemthu ho nanei jeh uvin nakisong uvin ahi. Nanghon Pakai thempu ho geiya nadelmang uva, Aaron chapate le Levi te delmang uva, gamdang dang mite chonna banga nacham cham uva thempu nalhen thu hilou ham? Koi koi hijongle bongchal khat hin kaiya, kelngoi chal sagi hin kaipa, ama le ama kisutheng dinga kigolpa chu Pathen hilou doi semthu ho thempu a pang theilou hilou ham? Keiho din vang Pakai kitepna hi Pathen chu ahin, keiho ama chu kasumil pouve. Keihon thempu tampi kanei uvin, amaho hi Aaron cha le atute jeng, Levi mi jeng ahiuvin, natoh diu kindol u abon uvin Pakai jennan atong uve. Hiche thempu ho hin jingkah seh le nilhah seh in Pakai henga pumgo thilto atoh uvin, gimnamtui ahal nam uvin, sana theng sela kisem dokhang chunga chun todoh din achamlhah agol gol in agol jiuvin ahi. Jongle sana thaomei khom ho le athaomei chengse lim bol uvin, nilhah seh le avah jiuvin ahi. Hitia chu keihon Pakai ka Pathen thupeh eilhah nau kanit jing u ahin. Nanghon vang ama chu nasumil tauve. Vetan, Pathen chu keiho toh kapang khom uvin alamkai in apange. Chule Pathen thempu ho jong nangho dounan gal bol din, gal sumkong mut din, sumkong choijin ading cheh uve. Vo Israel chate, Pakai napu napateu Pathen dounan gal bol hih uvin, ajeh chu najo lou hel diu ahi bouve, tin asam tai. Jeroboam chun anung lam uva kona hiche dela anokhum diuvin achanglhi ding changphang din mi asol tai. Hitihin asepaite chu Judah mite masanga ana pang uvin, chule Judah sepaite anung lama chun changpanga pang ho akisel uvin ahi. Hichun Judah akiheiya avet le vetan anung lama ama gal apang lo tai. Hitia chu Judah mite jong Pakai henga atauvin, thempu ho jong sumkon amut soh kei tauve. Hichun Judah miten osang tah in gal asam tauve. Judah miten gal asap phat uvin Pathen in Abijah le Judah mite angsung laitah a chu Jeroboam le Israel mite, Judah mite ajam uvin Pathen in Judah te khut a apedoh tai. Ahijeh le amite Israel te chu mihem atam atam athahat uvin ahi. Hikoma hin Israel mite lhentum mi hat cheh sang 500 jen akijam chap jing uvin ahi. Hitobang hin hiche pettah chun Israel mite akisinem jing uve. Juda mite vang chu achungnung jouvin ahi. Ijeh inem itile amaho chu Pakai apu apateu Pathen chung kisong ahiuve. Abijah chu Jeroboam adelpeh in, khopi phabep alahpeh in, Bethlehem le akhoneo dung jouse ahin, Jeshanah le akhoneo dung jouse ahin, Ephron le akhoneo dung jouse ahi. Ahijeh hin Jeroboam chu atha ajedoh jou kit tapoi. Pakaiyin Jeroboam adengin hijeh chun ama jong athi tan ahi. Abijah vang chun athahat cheh cheh jingin ahi. Numei ji jong 14 akipuijin, chapa 22 ahingin, chanu 16 ahinge. Abijah natoh thilbol dang dang alamlhah jouse le athusei jouse aboncha Iddo themgaopa thusim lekhabua kijih soh keiya ahi. Asa lengvaipoh, Second Chronicles chapter 14 verse 1. Abijah jong apu apate toh akijam khomin David khopia avui tauve. Chuin achapa Asa kitipan ama khelin lengvai aputan ahi. Ama khang hin gamsung jong kum 10 bang gal kisat hephalouvin akicholdo e. Asa hin Pakai a Pathen mitmun thilpha le thildih jing ana bolin ahiye. Asan gamchong mite houdola maicham kisem jouse le khomol dunga doiphunga kisem jouse asumang soh keiyin, doikhom jouse jong aphuhlhuh soh hile, Asherim molsang kiphut jong akallhui. Chujongle Juda te chu Pakai apu apateu Pathen hola ngailu dia asolin, danthu le thupeh nit dinga aseipeh tai. Asa chun Juda gamsung khopi jouse, khomol dunga doiphung jouse chu gimnamtui kihalnan maicham jouse jong asumang soh keiye. Ama vaipohna noiya hin lenggam chu lungmong le chamna ana ume. Chuin Juda gamsunga kulpi kikai khopi jouse asaphan ahi. Ijeh inem itile agamsung chu kicholdoa gal hephalouva uma ahitai. Pakaiyin chamna apeh jeh in hiche lai kum hijat sung chun Asan gal kisat ahephapoi. Hichun Asan Juda te jah a aseijin, eihon hiche khopi gemsa ho hi sao hitin, pal in um kim soh kei u hitin, kulpi insang jong saden jing u hitin, kelkot jong bolpeh a, akel gol jong sempeh cheh din geltem u hite, ajeh chu eiho Pakai i Pathen u henga itao jing uvin, agam hi tugeiyin eiho gam ahi nalaiye. Hitobang ama henga itao jal uva, aman jong jet le vei a kona gal asuhthip a chamna eipeh u ahitai, ati. Hijeh chun amahon jong khopi asauvin akhangtou lheh jing uve. Asa hin Juda gamsung sepai 300,000 aneijin, sepai ho chu akhut uva thih bantom akivei a, tingcha kipat cheh ahiuvin. Chujongle Benjamin phung a konin jong 280,000 aneiyin, amaho hi lhum kipoh a thalpi kap them cheh ahiuvin ahi. Abonchauva hi mi hat galhang jing ahiuve. Ethiopia mi Zerah kitipa chun sepai nel khat le kangtalai 300 ahin tolin Juda te toh akisat din ahungin Maresah kho geijin ahung tai. Hichun Asa jong Zerah chutoh akimuto din ache tai. Phat in Jephathah phaiya chun Maresah khoa kisatto din agol golin akigol tauve. Chutah chun Asa jong Pakai a Pathen henga ataovin akap jah jingin, Pakai, mi hat le mi lhasam khoppi thei nang tilou koima dang aumpoi. O Pakai ka Pathen u, nei kithopiuvin. Ajeh chu keiho hi nangma kingai jing kahiuvin. Chule nang min songa hiche mipi hijat galte hi douna dingin hung kon kahiuve. O Pakai, nangma chu keiho Pathen nahin, hijeh chun mihem kijosah hih helin, ati. Hijeh chun Pakaiyin jong Asa lengpa le Juda mite angsunga Ethiopia mite chu ajou uvin, Ethiopia mite jong ajam gam tauve. Asa le apanpi mipi chun Ethiopia mite chu Gerar chan geijin agadelpeh uvin, Ethiopia mite chu ahingdoh beihelin akijam chep jing uvin, alhulam jing uve. Ijeh inem itile amaho chu Pakai le asepaite angsunga kisugoi suhhel hiuva ahitai. Juda mite thilkeu tamtah akichomdoh uvin ahi. Gerar phai kimvela cheng khopi jouse jong asumang uvin ahi. Ajeh chu hiche khopi jouse jong hi Pakai aging lheh jing tauve. Hijeh chun Juda ten hiche khopi ho hi achom uvin athilkeu akilah tauve. Ijeh inem itile hiche khopi ho hi hao tahtah ahiuvin chom thei jing ahiuve. Chuteng le Juda ten gancha bong ima nei ho jong chu aponbuh jouse asuhsetpeh uvin, kelngoi tampi le sangong sang tampi akikai mang uve. Chujouvin Jerusalem khopia ahung kile kit tauve. Asan ho asem a, kithah sem abol. Second Chronicles chapter 15, verse 1. Oded chapa Azaria chunga Pathen lhagao ahung pansah hijeh chun Azaria jong Asa toh akimutona apotdoh in chule ajah a aseitai. Asa thusei ngai tiuvin chule Juda gam mite le Benjamin phunga miten jong ngai un, nangho akom uva naum laiseuvin Pakai jong mangho napanpi jing jing uve. Nanghon ama nahol uva ahile ama namudoh teitei diu ahi, amavang ama chu nadalhah uva ahivangle aman jong nangho nadalhah diu ahi. Ijeh inem itile phat sottahpi hi Israel hi Pathen dih chutoh kivop louva ana um ahitauve. Mihil ding thempu beiya jong um uva, danthu beiya um ahitauve. Ahivangin agenthei hi asuh behseh jing uleh Pakai Israel Pathen henga ahung kihei uva, ama ahol uva ahile Pakai Pathen chu amudoh jiuve. Masang laiyin vaikonpa ding hihen lang, vailhungpa ding hijongle chamna ana umpoi. Ijeh inem itile gamsung jouse cheng pengte chunga boina lentah le hesohna nasatah a ana lengin ahi. Miho chu namtin vaipi jeng jong ahal sese a kikhentel jing uva, nam le nam jong kidouva, khopi le khopi jong kidou jing ahin, ajeh chu Pathen in amaho hi genthei tin chenga ana suhgenthei ahiuve. Hijongle nangho vang hangtah in pang uvin, naban thao lhasamsah hih uvin, ajeh chu natoh cholnau tohman nakipe teitei diu ahi nai, atin ahi. Thu kisei hijatpi Oded chapa Azaria gal thusei chu Asan ajahdoh phat in, hangtah in apangin, thet umtah in tah milim doi kisem jouse Juda gamsung le Benjamin gamsunga konin apaidoh tan. Ephraim thinglhang lam gamsung khopi ana lah jousea konin jong apaidoh in, Pakai houin khongcha maiya kitung Pakai maicham jong chu asem phat ahi. Chuteng le Juda te abonchauva hin Benjamin te ahiuvin akhomin, Ephraim gama jong amaho toh khopem khoma Manasseh phunga mite le Simeon phung mite geijin khomin hiti hi mipi tamtah in ama heng ahin bel tauve. Ajeh chu Pathen in ama apanpi tia amudoh phat uvin Israel gama kona ama henga mipi tamtah ahung kitol lut ahitauvin ahi. Mihem hijat hi Asa leng chan Mihem hijat hi Asa leng chan kal kum 10 le kum 5 lhing kum. Lhinna Jerusalem khopia ahung kikhom uvin ahi. Hiche nikho hi amaho Pakaiyin kilhahna gantha abol uvin, galmuna akichomdoh sah thilkeu lah a bongchal sagi le kelngoi 7000 athat uvin ahi. Hichun amahon alungthim pumpiu le ahinkho pumpiuva Pakai apu apateu Pathen aholna diuva kitepna khat asemdoh uvin ahi. Koi koi hijeng jongle Pakai Israel Pathen hol loupa chu thadoh dingin asei uve. Khangtou hihen lang, khangdong hihen lang, upa hile, pasal hihen lang, numei hijeng jongle tha teitei din asei tauve. Mipi chu Pakai kihahselna abol uvin, ogin sangtah in asam uvin, sungkon tamtah amut ging uvin, chule sakhi tamtah jong amut ging uve. Hiche kihahsel abolna chunga hin Judate abonchauvin akipah soh kei uvin ahi, ijeh inem itile amaho chu alungthim pumpia kihahsel uva, alungtupna apumpia Pakai hol dinga aguh u ahitan, hijeh a chu Pakai jong amaho amu ahitai. Hijeh chun Pakai in jong amaho chu akimvel uva, mite konin akicholdo sah in gal asubei tai. Asa lengpa hin anu Maakah kitinu geijin jong lengnu ahina konin akaidoh jingin ahi. Ajeh chu amanu Asherah doi lim thet umtah le khat ana kisemin ahi. Asan hiche milim chu asuhsetpeh jingin avagoijin Kidron vadung meiya ahalvam tan ahi. Ahina vangin Israel te lah a konin khomola doiphung jouse akisumang deh poi, hijongle Asa chu ahinkho lhung keijin alungthim chu nolna bei ahiye. Asan Pathen houin sunga chun masanga apa thenso thiltosa le ama thenso thilto jong ahin polut jingin, dangka jong sana jong chule um le bel kon geijin jong ahin polut tai. Asa lengvaipoh kal kum 35 geijin jong gal kisat aum tapoi. Asa le Ben-hadad kihou som. Second Chronicles chapter 16, verse 1. Asa lengchan kal kum 36 hin kumin Israel te lengpa Baasha kiti chu Juda gama gal bol din akon touvin Ramah khopia galkul asemin hitia hi Juda lengpa Asa dinga vaikon le vailhung beihela lha ding agot ahi. Chuphat in Asa lengpan jong Pakai houin sunga thil kikhol jouse le lengpa inpia kikhol thil keu lah a dangka le sana jouse alan, hiche chu Syria lengpa Ben-hadad henga athot in Damascus khopia cheng Ben-hadad jah a chun hitin aseije, nang le kei kah a kihoutuna khat nei hitin, kapa le napa kah a kihousomna anei lhon bang chun bol hite, vetan kamite nang dingin dangka le sana kahin thot in ahi. Ken lang Israel lengpa Baasha toh nakihoutohna chu kasukeh tan, chutile aman keima eidalhah a kinungtol doh ding ahi, agatisah e. Ben-hadad jong chun Asa lengpa thu asei angaijin asepai lamkaite chengse chu Israel khopi dung delkhum din asolin ahile, sepai lamkai ho chun Ijon khopi le Dan, Abel Maim chule Naphtali gam thil kholna khopi jouse jong agajou tauve. Hiche thu hi Baashan ajahdoh phat in Ramah khopia galkul akaiban chu atangin anatoh angatai. Chuphat in Asa lengpan jong Juda mite abonchauvin apuijin Ramah khopi sung kihol jouse le a in thil jouse abonchan alhoh mang uvin Baashan khopi galkul sana sahna neiho chengse chu apomang uvin Asan hichengin thil kipuhdoh chu Geba khopi le Mizpa khopi asahnan ahi. Hiche pet hin mitvah neipa Hanani kitipa chu Juda lengpa Asa henga ahungin ahi. Ama hin Asa jah a aseijin, nangma Pakai na Pathen chunga kingai louhel a, Syria lengpa chunga nakingai jeh a chun Syria sepaite jong chun natoh khel a, kithol mang hel dinga ahiuve. Ethiopia mihem le Libya mite jong chu sepai atama tam simsen lou, kangtalai tampi le sakol touthem sepai tamtah thiuva ahilou ham? Ahivangin nangma Pakai nakingai jingin ama abonchauvin nangma khut a ana pehdoh soh hel kilin ahi. Ijeh inem itile Pakaiyin leiset pumpi hi asuhvel atouvel a, ama dinga alungthim nolna beihel miho thalhenga athahat kilhandoh sah ding agot jing ahi. Nangin hiche hi ngolhoi tah a nabol ahitai, ijeh inem itile tua pat a nangin gal nadou pan ding ahitai, ati. Chuphat in Asan jong mitvah neipa chunga alung ahangin sungkul sunga akhumin bul atuh tai. Ajeh chu hiche sei jeh a hi mitvah neipa chunga lunghang behseh ahi. Chujongle hiche lai hin Asa chun mipa phabep jong hesoh genthei tah in ana bol e. Asa natoh thilbol dang dang apatna apat akichaina geijin Judah le Israel lengte lekhabua kijih lut in ahi. Alengte chan kal kum 39 lhin kumin Asa akengphang teni ahung nan hiche anatna hi akhoh lheh jing tai, ahivangin hiche anatna konin jong Asan Pakai ahol dih tipon ahi. Hisang chun lou le ai theng ho joh ahol le le. Chujouvin Asa jong apu apate toh akijam khomin alengchal kal kum 11 kumin athi tai. Chuin mihon ama chu David khopia ama le aman akihengsa lhang sunga avui tauve. Mihon Asa long chu pahcha namtui halphem mi, miho gim namtui jat chom chom ahal khom uva, asunkhum sau tulai sunga ajam uvin, chule ama jabolnan meikong deu jejun atih kong uvin ahi. Second Chronicles chapter 17 verse 1. Jehoshaphat lenggam kitundet. Asa akhelin achapa Jehoshaphat aphat chu lengvaipo apangin Israel te dounan ama le ama akitilkhou tai. Jehoshaphat hin Judah gamsung kulpi kikaikhum khopi jousea sepai atousah in, Judah gamsung sepai aloi loi jin akoi e. Chujongle apa Asan alahsa Ephraim mite khopi dunga jong hitima hin akoi jin ahi. Pakaiyin Jehoshaphat chu apanpin ahi. Ijeh inem itile ama chu masang laiya apa hinkho abul lama achonna bang bangin ahung chonin ahi. Baal doi kisemthu ho jong hou din agopoi, apa hou a Pathen jing bou aholin hiche Pathen thupeh jinga achon jingin Israel chonna bang bangin achon pon ahi. Hijeh chun Pakaiyin ama khut a lenggam aphutdet in, chujongle Judah ten abonchauvin Jehoshaphat henga kai apesoh kei uve. Hijeh hin Jehoshaphat jong ahao lheh jingin min ajabol lheh e. Pakai danthu jouse juina din alungthim ahat lheh jingin, chule Judah gamsunga konin khomol dung doiphung jouse le Asherim doisong jouse jong aladoh soh helin ahi. Jehoshaphat hin alengvaipo kal kum 3 lhin kumin Judah gamsunga khopi jouse mihing dingin milen milal cheh Ben-hail le Obadiah toh, Zechariah le Nethanel toh, chule Micaiah chu asol e. Amaho hi Levi miho Shemaiah, Nethaniah, Zebadiah, Asahel, Shemiramoth, Jehonathan, Adonijah, Tobijah, chule Tobadonijah toh akilhon uve. Chuteng le hiche Levi te hile thempu Elishama le Jehoram akilhon uvin ahi. Akilhon uvin ahi. Gamsungin danthu, chuteng le hiche Levi te hile thempu Elisha le Joram akilhon uvin ahi. Mihem hijat hi Judah gamsunga ache uvin, Pakai danthu lekhabu akichoi uvin, mi ahil le le uvin ahi. Hitobang hin amaho hi Judah gama khopi jousea ache le uvin, mipi lah lah a mi ahil le le uve. Hichun Judah gama kimvela cheng lenggam jouse chunga Pakai ginna ahung lhung soh keiyin, hijeh chun amahon Jehoshaphat dounan gal abol tapouve. Philistine mite phabep in Jehoshaphat din thilpeh phabep le kaiya peh din dangka ahin pohpeh uvin ahi. Chuteng le Arab miten jong Jehoshaphat din kelngoi chal 7,700 ahin kai un, kelchal jing 7,700 ma akai uve. Jehoshaphat chun ol ol in ahung khangtouvin, aminthang cheh cheh tai, aman Judah gamsung galkul tampi asai. Hijeh chun Judah gamsunga khopi jousea thil tamtah tah akhol in ahi. Sepai jing jong Jerusalem khopia tamtah akoijin, Amaho chu mihat galhang jing ahiuve. Apu apateu insung dola mi khat kisimtoh nau chu hiti hi ahi. Judah phunga sepai asang sang lamkai ho chu alamkai a pang Adnah ahin, mihat galhang cheh sepai 300,000 alhing uve. Adnah bana pang chu alamkai Jehohanan ahin, sepai 280,000 ahing uvin ahi. Jehohanan bana pang kit chu Zechariah chapa Amasiah ahin, ama hi Pakai kin bola dinga achamna kipedoh jing ahin, sepai mihat galhang cheh 200,000 toh ahiuve. Benjamin phunga chu mihat galhang Eliada lamkai ahin, sepai thalpi le lum kipat cheh 200,000 toh ahin, Eliada bana pang chu Jehozabad ahin, galsat dia kigong sadim sepai 180,000 toh ahiuvin. Mihem hijatpi hi lengpa kin bol din apang uvin, amaho hi Judah gam pumpia lengpa kulpi kikaikhum khopi dunga atousah sepaite chutoh kisim thalou lai ahiuvin ahi.